Ziyaret tulgan saçların, senin irinin bıkan. Sevilen minin, dümenlerim, ışık kalgan ilginem. Hiç kayda sinen gitmem min, sin atam minin, sin inem. Yılgaların senin diren, soğuk, etsiz tulgan eri balık. Kömürün mükkenin de sismem, sine bayram kağalık.
Yolu artistler sizin yanınızda şairlerimiz, Sibir Tatarca yazgan kitaplar şairlerimiz sizin yanınızda bugün Sibir Tatar televizini нормаға келтірген, нормировать еткен кішіміз лингвист, кандидат филологических наук, который многие годы проработал біздегі үлкі Төмен шаһарындағы университетта татар тілін алып барушы, и бүгінгі күнде ол міне біздің Сібір татар телевизиясының нормаға келтіріп, ол өзінің китапларын топлап, бірнеше 3 китап шықты. Біз айтай аламыз, біздің Сібір татар телевиз нормированный, полноценный язык деп, бұл телевизде, өзіміздің туған телевизде біз китаплар шығара аламыз, біз қазір газеттер бастып шығара аламыз. Хоть қалыбыстан келсе, олар біз автобусы романдар ясырлық қалыбыз болсын. Қазір міне сахнаға шығарамыз. Ол Максим Сагидуллин. Максим Александрович Сагидуллин. Yaxşımısınız туғандар, біз сізге бүгін зор мақсат білән келдік. Біз Сібір татар концерт алып кеттік сізге. Біз дейдік Сібір татарца ерлайтығын коллективларыны, Сібір татарца шеғір ясатығын шағирләріні, Сібір татарца ер ясатығын ералсыларыны, Сібір татарца бейдеген бейутелеріні, ошы біздің туған тілімізді, Сібір татар тілімізді ижад ететін кішілер сізге міне өзіміздің туған тілімізде концерт алып келді. Бұл зор вақиға деп айтайын. Соңғы вақытында тіліміз өсіп барады, газеттер шығарамыз, китаптар шығарамыз. Мына бір атналық китап шықты, Сібір татар тілінің грамматикасы. Біздің тіліміз bütün dünyadağı diller bilen bir rette kod aldı, norma aldı, o dilde hazır yazkalı buladı, köpleşkeli buladı. O bir tigiz, bütün diller bilen bir tigiz dil. Bizning oңышlar турылар biraz aytib ketayım. Sibir tatar medeniyatı üstədi. Simvollarımız var, mine ələmini görəsiz. Bizning arkamızda durardı. Ve Sibir tatarlarının ələmi. Onun simvolları yeşil düz, bu bizning Sibirdagi ormanlar, yem-yeşil, ak düz qarlar, zəngər düz, bu bizning Türkiye xalqları bilen birlik. Ve simbol ay bilen yıldız, İslam dini bilen beyli bulğan Sibir tatarları emi. 7 yıldız küçükine bu Sibir tatarlar yaşaydığı regionlar, Tümen ülke, Sverdlovski ülke, Kurgan ülke, Tümen, Tomsk ülke, Omsk ülke, Kemirov ülke. Üç yapraklı desek, bu Sibir tatar tilinin 3 diyalekti de olurdu, Jbarabat, Omsk diyalektleri. Folklor festivaller ötkərlətdi. Anda Sibir tatar folklor yayılıb dünyaga göstərildi. Şunun üçün sizə bu buldu, sizə Sibir tatar konsertləri verdik. Xoş görüb qaranıq.
balıktan döz yuvası bilen ne yapmaysın? Kuskala bakma deme. Ya nasıl bakmaytırım? Bakmayt. Eyvallah, sonuçta pantolon savuttan yılı. Yalı benim de. Zındaktı, geçtir. Haydi, yuvasın yolu. Biz de gülenler bizde oğartıp samavarlarımızda cinsler kalı ile su buyga. Ege çizgileri toplanıp kolaya. Haydi. Sinur aka, hani biz şu balığı naylaga çıkan bilen de diferenken anladım. Geçen sayıda balıkta yurttan surbaylaga dik. Amına kıymeti yakasını, o kadar durumda devam etti. Arımlar bilesiz. Hemen suda falan, Abdülü böyle yaramaktı. İsa Fırat'ı yaramaktı. Nasıl böyle gel? Ayta uşu murtabızga balığımız kene reksin üçün soğtağasını plaklap tuvulga toğasını kovalayın. Ayta. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim ve lâddâlin. Amin. Murtabızga balığımız tulup kaçsın. Sinur aka da şöyle küçük bir tane yazma parayı. Ayta. Hey Ege. Bugün de yol baştan tuvulata uzasıp düzeydi. Haydi. Böylece yedisi oldu bu batı. İlginci düşünülmüş buladı. Ötüncü olmak için bu anı buladı. Uzun bir sefer mi çıkamadın dizini? Ege. Ve iki, üç, yürü. Böylece gidip oldu buldum burnu. Oğuzum atı büre vuraşa yakmadın bir neydi bir yerdi. Kalemim bastırdı. Şey yapma. Oldun oldun bir baklasın oğlunu koyda. Bodrum boydamızı büyüdü. Elini kıradı tüydü. Hemen bir uzunşu. İyice bulup gelip gümüş buldu. Gümüşmüş. Gümüşke satatlı ot kutertiyor tatlı. Hey mahtancı. Bana güzelim bak. Fayda tükümüşüm. Gümüşün kı sende. Kıskanmak da neyse. Uzunlemin. Su kovalım, su kovalım. Ben de su kovalım. Ötüncü bulup gelip bağır buldu. Olsun. Hey bana bağırıp faydalı. Bağırım, bağırda. Koca gelme güllerinde olma. Şey yapmayın. Misini mevziyememe şoklayım. Ben de seni yememeni kızsam onların, bakmışların, şeydüklerin çistarda kızayım. Seni kuvay kadar öyle gerleri öyle aktiveydim. Söyleme bana Tugel. Rusaniye gelmek ediyor. Kompresden bu niyetine vaktan iletti. Ey bakın kayları. Min ağrı yolu asılmışı bu. De yola koygan gelemlerim, çeynüklerim. Bak bulun gördü. Yürüyüşümüne uymalarım kınamadılar. Nukuman tetiğe etken şekillik şey etmedeyim, semedeyim. Bastım bağırısım, şey etmedi. Ha. Dipsem, bağırısım. Şey etme. Hev. Şal bağırmadık da su bağırıp bağır buldu. Kumeli bulur adam. Soğukları kadar gidip bağırlar diye mi var diye. Ege tuz tuz. Sana pislikleri var. Yürü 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 yürü. Koymadın mani bağ. O elinden
Dört karmonun kıymeti. Yerden o belalara. Yerden o belalara. Yerden o belalara. Yerden o belalara. Yukarısı yetmesine, yukarısı yetmesine. Dağlarına sever. Dağlarına sever. Senin ne oldu? Ses oldu. Gerçi kulüpleri sitreke eline gelip sımalama şükür. Direnemiz Uyman peki. Uyumak. Uyman. Buldayız bakın. Bütün kişinin eşi kaldırıp savunma bulmak. Kim sözü şükürü gördü? Beklersin çak. Kıyımıya tatlıyım atay Nusiye. Hey, Allah bilir. Hem de sultuların olayı. Şama fazlasın aşağıdayı. Şey yapma, gene bu yaskası yolladı. Varal bir. Haydi. Sonlar gitti sonlarga, sonlar akça sonlarga, sonlar akça yetmedi, kişi poyma yamarla. Yüzüme ta yüzüme varabilir. Ama dur lan. Ver ayağımı, otur ayağımı. Tapsın, yürü ulan bu yaskası. Kızım. Ay vallahi gidelim. Korkma. Kork görüntü toz ayağımda gelip korkma beni. Kuye! Ne korkuyorsun? Şamanın sesi o. Sindure kanım oturamın yolası bile. Sınma sindure neydi? Brava, gut. Sandın ne oldu? Gut, sen ısmarlattın. İyilik misin şey etme?
Katerina Salokos, kulağım nasıl ağzın çıktı geldi. Katerina. Katerina Salokos, kulağım nasıl ağır. Düştü mü? Ne düştü? Bu yaştan hürmet etmiş. Yok. Ne kurgan? Kim duruşun beyden bana? Hayda be. Şey Ahmet nime sen mine balıktan nime bilen ev şey Ahmet turulum otoy. Bak kildin mi? Uskalak bilen. Yok anda koyduk ne? Atu gana. Şaya kagara. Bu yaştan şaka seni istek öğütü. Yok da ne beyde fayda etmeden neydi orada? Benim ay. Bu yaştan sannak bu kere bile koymayı. Haydi git bakalım. Ben yine ikide evlerle rüyalarını duydurup bir sen görebilirim. Haydi Ben onu biliyorum. Boşta vurduk da ona bak. Ana yürüdü. Hayda be. Ben Dimer. Kimer? Dimer diye. Kos bu da Dimer. Bu ne dedi ya böyle yapıyorlar? Bu yaştan. Priyanka bitik prova sokan idi de gerçekten. Dimer. Hayda girdi ya böyle yapıyorlar. Yegit yegit. Koşun işlemeyi de savuğa salıp yevit. Yegit uzat diyeceksin. Evet içersin. Yürü titilmekti. Eyvallah emin tabii akılsın yok. Dikkat edin. Tut şu. Siktir demedi be. Hayda. Вот так услега ешал, слабуста, кашаран. Кырда yarım yapsın ben yerine varıp duradığını solda. Hayda bekle. Hoş kere yapsın yine. Bursa kашаран. En son tuzlar bugün be. Sen Dur. Bu armanın yoluna gidin. Kuye! Kim yapsın ama? Bu senin bidin nesi? Volkan düşme. Düşe. Kuyaş kaldı dikke. Kuyaş patlar. Savunma yüzüne yapıştır üstelik diye aramayı sıçrayalım. Bir fayda. Haydi Bir başlayalım. yaptık ha. Oydayı. Hey burada. Fayda bilgisi. Eyle gidip dileklerdi ne varek? Yenesi yıllarla, yenesi aylarla, sabahlarımızda vardı, bilenlerimizde çistardı, yürü böyle şu suviden nasip pusu diyemedi bana. Amin. Beni de ortaya.
var. Bizim geldiğimizde kanlıydı. O yüzden bağırın kanlı. Yaxşı mısınız kaşalımlar? Bizden mevzunun şiirlerini Sebet'ten Yıldız'ın Ayran Sebet televizde yazılgan şiirlerini söyleyip giden. Tanıma oturan sesinin Türkçesine Hüsime bile tezse yaş. Yok yılda televizini maktaysız. Yörak durulsuz tataş. Bu televizyon da yayıbet iştiler tamamlayarlar. Sebet atar sebepleşkenlere kuşat televizini üstlenirler. Televizini maktab. Yok yılda tenteleplemeyip. Yüreğimizde bulgan isterken faklar dinlemeyik. Bunu şimdi mene abaligen diyen korulağım diyen şey var. Abaligen diyen bulup gönlü koyuyoruz bize. Abaligen diyen sözüne ne diyelim bizimce? Kendime bilgen eke ul yerli balık dedi. Mine bilgen akıllıkay kasık bulduğumuzı. Biz araysa bu yerlerde uçağa bulan kişiler kukrep kingayıp giderdi. Abaliyim diseler. Yine başkalarına şükür biz üstelimizde, sebeplerimizde yıllarca başladık. Şimdi bile sebeplerinde materyal zarlanır. Sizin avutuluğuna kişiler var bunlar. Siz burayı bizim televizde ulu kişiler bilseniz İlyas'ta aytıp mine mında yarı var, mında bayet var deyip aytkanı unutmam ama. İsegizde gelgen üretip kaldırırsın. Kasırana duvara koyun festivaller var. Birge yarılayıp biz televizde söyleşeyi vallahi bizde. Buna men sizge kalsın min ravda digen avuldan şala olmanın avul geyinler vakit kim bilen. What
sayılmadı. Sahnede yürünmedi, sizden uzup düşmediniz. Buladı o, şileşkeli de buladı, yarılağalı da buladı. Sahneye çıkıp kazan tulayıp ettin. Ama hiç kim karşı durur. Ol tımmanlı, biz İran geldi, o bizim işimiz dilinin dili, biz de naçar durur onunla. Sahneye yürünmedi. Qarşalım, sizin qarşınızda Atilla Sagidulina. Hürmetli yurttaşlarımız, yine benim ismimnin kitabımdan Kırgına en birinci biptegi Altın Sağış degen kitapның ismi Altın Sağış. Birinci bipte şeydir, özümüzдің Sibir tilimizde Sibirce Altın Sağış degen. Аны мен sizge okup gideyim. Yaktı kıyış nuruna uralgan, hemen altın sibetler ağatsılar. Aşa usta suretke aşalgan. Tınıtsılıkta ötedi bu günler. Yeşil kısım sarı altın düştü, yol üstüde durdu ağatsılar. Altın düşenke bastırır için, kötüydü hemen bizini ormanlar. Dura boylap, kapot üstülerge öyrülür altın göbelekler. Kişilerde gönül yemden turulur, tabiatının güçleri sürülür. Kim merhamet güçsüzlüğünden gönüllerge tınıtsılık saldırgan, eski oylarga kollardan ışılap şivalık yollarına indirgen. Elle arttım, doldum megen irken. Nitsekti senin kalem kıskayım, kara nitsek, yaltırap turgan orman altın tayın, sidetim, sağışım. Şulara ben Kuşkoska etmekti. Saknelerimiz de ilk düşmedi.
яшәй алабыз. Үзебезнең Аллага шөкер сәбер дип телебездә йырларлык хәлебез бар. Менә хәзер мин сезгә менә шул китаптан үземнеке Әлибәли дигән сәлтеп йырлап күрсәтәем. Элек без оялатым идек. Титәкләр дигән сүздән йыр дигән сүзне йыр дип маташабыз. Шулаймы? Бер уйлап карасам, йырлап карасам, бик әйбәт. Безнең үзебезнең телебез моңлы. Үзебезнең телебез шагыйрьле әйбәт. Без ник аны үстерәле диш түгел. Без ник аны күтәреп алган диш түгел. Ул һаман безнең ничәмә еллар, ничә гасырлар ятим бала шикелле телебез калып торды. Пожалуйста, библиотекага киләсез дә, Чана выставларга мөмкин.
китаплар алып үзегезнең библиотекагызга, үзегезнең өегезгә саклап бер вакытны алып укып алсагыз да, кем беләде? Балаларыбыз музыкаль мәктәпләрдә укыдылар. Алар алып бирәләр балсакларда. Пожалуйста, безнеке Себерция, үзебезнең йырларыбыз, үзебезнең көйләребез. Мин зур итеп рәхмәтләремне белдереп киләм. Менә бу безнең лингвист Максим Александрович Сагитуллин. Ул безгә юл күрсәткән шикелле. Менә яшел юл безнең телебезгә. Менә без аның концепциясе буенча үзебезнең Себер телендә хәзер китапларын чыгара алабыз. Аның өчен зур ул кешегә рәхмәт. Әгәр дә элек Булат Сулейманов ишеткәнегез бар булыр, әйме Булат Сулейманов аның вакытында Максим Александрович Сагитуллин тәен лингвистларыбыз булса безнең шантайын грамотный, шулай менә үзләре нормировать итеп, научное обоснование полностью по языку сыгарып эшләй дигән кешеләр булса, шул вакытта безнең Булат абыебыз алыс елларга китер идеме, китмәсме иде, безнең үзебезнең Себер телендә языр иде. Ул әйткән: "Мин төп Себер татарымын чыгышым белән. Гомер сөргән монда минем бабаларым. Сал иртешнең үсекәен борынгыдан яшәп киләде. Монда балаларым. Аның өчен үз телебезне күтәрергә кирәк, үстергә кирәк. Аның белән горурланып яшәргә кирәк." Рәхмәт. Концертта biraz түре, сағатын сағамда ойым шебірмеші. Бұлай вақыт сағат бұйтылар, нормал. Міне, батыл құскулары құшындайын шебір ясқайды мекіттен. Әй тұсқайын сіңе айтам, түмәнған лоғы түшкен. Уй вақытлы еген, он лоғы білін түкен. Тәубе, анлығаның тәнлері яшылыген. Әй, раққына марақтан үйрім яшылы түккен. Сәр етіп кіне айттылар, сала деген емітқа. Уй, салайғына болсын еді, сытар етім қоймаққа. Төрт аяқлы, алты бұлды, отын ярылыр көрсәң. Менің үшін мұлтабағыт, қойдым, мен қолсы сертем. Еріңні көрсәт дегенге, мен билет сатыр етім. Билет ақсаға өнді, марта бала білдім. Не десәң бәрі сөзі әсір, тыңласаң исің кетер. Тұрма, алтымда еурам, анлығы сұп кетер. Мына бұл енді біздің сізген өйтіп барған ерден кейін тұқтап қалдым, тыңнасып, екі ұтқая отырады, ешік тіптер әптәшіп. Әптікте асқан баялар, басаттан қибатырақ, не қартымға қалдым, сыслай дейін. Әпләмәді үші. Олған пенсия таруға, ауыр ішләп өткен әшлік алып кетті ауруға. Не болса да яшауырак, түрліце ойлап бақтым, яқшы дару алу өтін, мен барып су талдым. Қайбат алып дару ашайым, байда болсын, саулыққа. Банка деген бейтра ерлер, өстәрі беріп, өстәрі талап, ұлышады балыққа. Рәхмәт. Мен ізгәмінә ғазәлерізінің инде яқташыбыз, біздің зор композиторымыз деп, зор деп әйткәл болатын. Ерлайтығымыз да, композиторымыз да, Жәмилә Рахимованың ерін ерлап бекім келеді. Ерлайым ма? Sağ olasın, gide ola tuğa
başka vatanım. Yollarını geçip tit illerini topmadım bu yerden yakınım. İşittim tit ilinin dillerin, anlap olmadı duyguların. Danışıp, kengeship karadım, tın yok göründü üs ilim. İlimde üs tuğan kırlarım, süygümlü karaşlı dostlarım, mul aşlı yaşayan kolğuma, masayıp üyüme min kayttım. Tit ilinin tın eybet uramı, büyüktün tın bıqta kuramı, yumaktayın hemen matur durmuş, kin kırsız dengizinin gügümü, yatmadı yar bulup üsüme, atıldı yüreğim ilime, üs yerim, damırım yürekке kesilgen yeriminin türüne. Tit ilde yaşayan kalıklar, piş atlam yerlerin kuk kılgan. Dillerin kan tügülüp ilde, kömürlerin yutup saklangan. Üsültü üsümnün yüreğim, iriksiz kalığa dilimnin, irikte üsken dilim bulsa, kelamim durmaz idi titte. Uylanıp yaşayan kalğıma, tatarım deyip üs ilimde tesemin min көңіл көсімні, ирікке теп келген сөзімні. Күтім мен, қалғымнан күтім мен, ирікке ниетін салуын, өз тілін, өз динін, өз ерін, ең түрге қойылып қойуын. Келер ирік менің қалғыма, түккен күтсілер қалмас қырларда, тек вақытны десілеу кәрәклі, білімні үйреткен өсмірге. Йырла балаңа сәйтіп ерні, туған тілде кәпілі юмақыны, мен Сібір татар баласы деп, кең көкірегімні кеңет тағы. Ерге біргіне түгіл туар, болат, әнәсілер, сәйдәлер, бәғітнің қақын білмәсәң сен, кән сұғырылар сені, құсқын қарғалар. Сібір илім, Сібір татарым, Порма сенің улларың, қысларың, ең қадірлі қалықның тілі. Тілсізінің елді юқ ирігі. Әртістерімізді мұнда шығарып, десек, әйтірім мәтігейдім, алар жүтетсенешіп, машинаға кетіп баратыр. Үсің атты ойса тұттарға сұрды олды бұғатса. Ярайды, рахмет сізге. Ұғыттық сізге, китапларымыздың көрсеттік. Бүгінгі күнде тың өзіміздің су шаблығыз білем, сіздің бірәр ортақлаштық. Бүгінгі күнде сізге көрсеттік. Бұл китаптың мұна түгел, міне көк тышылы Максим Сагидулин, Сібір, грамматика сибирско-татарского языка. Шетемсіз еш әмейлер. Бұл китапларны сіз біздің библиотекаларда табырсыз. Национальная литература деген библиотекаларда тапқалылады, мәктәпләрдә тапқалылады. Аның сізге ихтибарыңызға зор рахмет. Балаларымызды үйретің. Өзіміздің қайран Сібір татар тілімізге. Рахмет. Композитор, автор-исполнитель, кандидат филологических наук. Сіздің алтыңызда міне енді Ахтам Назиров бұл енді төменде біздің облыстыны татар группа білән народный алған кеші. Қазір бүгінгі күнде онсыз специаль деген группасы білән. Нигматуллина Гульзифа, дипломант-лауреат международных областных фестивалей. Сагидуллина Ачиля, мына бейган қысыбы шултай жүріп бейган қысыбы директор Ахтиярского ТК. Шалай ол біздің мына мен, Гүлсифа, мен, Ачиля біз Умай деген группаны. Мына енді сүн мәселесілер, Умай, Мөнира Құтнетдинова сіздің қаршылықта бейіп ерлап келген. Келгеніңіз үшін рахмет. Міне тағын сізге бір айдан келеміз, уақыт алып келеміз.
Gem yanına dağın göç görüşesini yerdip giler, mesela rahatça güleyiz. Burada başka bir şlak gidiyorlar yani. Benim adresim Mine Şah Bey, bana kurşun. Her bir kurşa sayın akça olsun gideyim, değil mi? Kuş bunu. Siz hürmetli kulaklar, kulağıma siz burada olduğunuz ayıbı. Oğuldaşlar, biraz kuru sizlere kurdu, biraz sizlikler, biraz kuruldu ayıbı. Yırak yılını yakın ettirip, bizge tümen yakınan tırnaklar giyenler. Üzerimizden Koşavul yigitlerden kızlar, folklor, tamaşa grupası, tümen tırnaklarımız. Bizim ordumuzda şu kadlik motto konser gösterdiler. Onların şu kadlik güç uyumlarına, çın gününden bizim ordumuzda çıkış yasalarına, mine edildim zur rahmet var mısınız size? Onlara insanlar İnsanlık sağlık, icabi yolunuzda umuşlar bulsun. Şunday kişilerin aldığında çıkış yazan günümüzde daha da böyle zur rahmet ederim. Rahmet. Mene ikinizde konsertler da yapılardan sonra tamaşalar konser koyğanda qalsanız da çiley başlasalar ədəbicə. Dillərinizdən qırıb batıb saxtadan qovub düşürün, yana. Onlara bağışlar deyildən yavaş tutun.